Hidup tidaklah untuk mengeluh dan mengadu. Hidup adalah untuk mengolah hidup, bekerja membalik tanah, memasuki rahasia langit dan samudera, serta mencipta dan mengukir dunia. Orang-orang miskin berbaris sepanjang sejarah, bagai udara panas yang selalu ada, bagai gerimis yang selalu membayang. Aku ingin secara wajar kita bertukar kabar, duduk berdebat, menyatakan setuju dan tidak setuju. Raja Wali terbang tinggi membela langit dengan setia, dan ia akan mematuk kedua matamu. Wahai kamu pencemar langit yang durhaka, aku bertanya, tetapi pertanyaan-pertanyaanku membentur meja kekuasaan yang macet dan papan tulis para pendidik yang terlepas dari persoalan kehidupan. Apakah artinya berpikir bila terpisah dari masalah kehidupan? Kesadaran adalah matahari, kesabaran adalah bumi, keberanian menjadi cakrawala, dan perjuangan adalah pelaksanaan kata-kata. Bukankah kehidupan sendiri adalah bahagia dan sedih? Bahagia karena napas mengalir dan jantung berdetak, sedih karena pikiran diliputi bayang-bayang. Mencintaimu adalah bahagia dan sedih. Bahagia karena memilikimu dalam kalbu, sedih karena kita sering berpisah. Apakah artinya kesenian bila terpisah dari derita lingkungan? Apakah artinya berpikir bila terpisah dari masalah kehidupan? Kita tersenyum bukanlah karena sedang bersandiwara, bukan karena senyuman adalah suatu kedok, tetapi karena senyuman adalah suatu sikap. Sikap kita untuk Tuhan, manusia sesama, nasib dan kehidupan. Hidup dalam khayalan, hidup dalam kenyataan, tak ada bedanya. Karena khayalan dinyatakan dan kenyataan dihayalkan. Apabila kritik hanya boleh lewat saluran resmi, maka hidup akan menjadi sayur tanpa garam. Bukan maut yang menggetarkan hatiku, tetapi hidup yang tidak bisa hidup karena kehilangan daya dan kehilangan fitrahnya. Politik adalah cara merampok dunia. Politik adalah cara menggulingkan kekuasaan untuk menikmati giliran berkuasa. Kekayaan melimpah, kemiskinan melimpah, darah melimpah, ludah menyembur dan melimpah. Suka duka kita bukanlah istimewa, karena setiap orang mengalaminya. Langit tanpa Raja Wali adalah keluasan dan kebebasan tanpa sukma. 7 langit, 7 Raja Wali, 7 cakrawala, 7 pengembara. Orang-orang miskin di jalan, yang tinggal di dalam selokan, yang kalah dalam pergulatan, yang diledek oleh impian, janganlah mereka ditinggalkan. Bumi kita adalah tempat pautan yang sah. Bumi kita adalah kehormatan. Bumi kita adalah jua dari jiwa. Ia adalah bumi nenek moyang. Ia adalah bumi waris yang sekarang. Ia adalah bumi waris yang akan datang. Bila kamu remehkan mereka, dicintai.
jalan kamu akan diburu bayangan, tidurmu akan penuhi keuan, dan bahasa anak-anakmu sukar kamu terkam. Kita adalah kepribadian, dan harga kita adalah kehormatan kita. Sebuah sangkar besi tidak bisa mengubah Raja Wali menjadi seekor burung murai. Kenapa ketakutan menjadi tabir pikiran? Kekhawatiran telah mencemarkan kehidupan. Ketegangan telah mengganti pergaulan pikiran yang merdeka. Kita tersenyum bukanlah karena bersandiwara, bukan karena senyuman adalah suatu kedok, tetapi karena senyuman adalah suatu sikap. Sikap kita untuk Tuhan, manusia sesama, nasib dan kehidupan.